Azul fell-awen, azul fell-akent, wid i ɣ-d-isellen si yal amtiq. Ass-agi aql-aɣ deg uzemmur, newwi-d arrac ad leqḍen. Ad nejmeɛ aɛeqqayen. Mi qqaren, rfis uyefki di tbaqit, ayefki d taɣaṭ, yerna irab. Mennaɣ-awent akken ma tellam wid i d-yettwalin. Sinna ad d-nawi arrac, ad leqḍen, ad grirben, ad jerḥen, ad feddxen, ad iḥerciwen, ad acfun, ad ḥemmlen azemmur. Nekk diɣen ur ḥemmleɣ ara azemmur, ayen yeẓẓay cwiya. Ifassen-iw atni d iberkanen. Qqaren-as les mains noires qui mangent le pain blanc. Ifassen iberkanen i itetten aɣrum amellal. Akka kan uyefki-agi-na, d rfis-agi ayani. Tenniḍ-iyi-d, iɛǧeb-ak uzemmur-agi? Lɛali. Ad tteffɣen ara warrac-nneɣ akken i qqaren akken ad as-cfun. Am nekk cfiɣ-d mi tedduɣ d jeddi d jida. Aɣrum n baṭaṭa d aẓidan. Ata gar wali war ass-a. Lɛali. Deg wayen-is ur yettfaka wara. Ar wid d-isellen akka i d-nniɣ akka. Cwiṭ d rfis-agi-na, tageldunt ad tili akkagi taqeṭɛant, ad yefres yiwen yes, ad tt-iqḍeɛ, ad yefres yiwen, ad yebrez, ad yesluc tazemmurt-is, ad as-ikkes am win ara s-teṭṭel akken am uqerruy-is, ad taru qabel, ad tefreḥ s bab-is. Kul qqaren akken Dda Lmulud deg wawal-is, ini-as nekk d jeddi d baba, ttafeɣ-d ṣṣbeḥ deg uḥriq. Tura afellaḥ nekk ay t-yuga. Zik-nni tilawin, yiwen deg ijifer, yiwen f aɛrur, f uḍar, aserdun d weɣyul, tlata rebɛa yergazen, xemsa setta tlawin, tisebbaḍin-nni n ceɛcabu, mu qqaren akken ceɛcabu, neɣ tid n plastik. Ttqacren alma d tigecrar, ad ruḥen ad leqḍen azemmur yerna s lebɛad, ffɣen tafrara. Lxir-nni akk iruḥ yedda d imawlan-is. Akin tura aql-aɣ s ṭumubilat, alma d aḥriq, alma deg uxxam, walakin, acu i ten-yeǧǧan iḥercawen? Timɣarin ttɛicent alma d 100, teddunt f uḍar, ad izwiɣen leḥnak-is, tiwet wegris, tiwet usemmiḍ, teččeḍ ayen lɛali, tẓiẓneḍ ar lkanun, teččeḍ naturel. Acu akka ihelken tura deg wagi, leɛnaya tura, hata? Acu ara k-ihelken tura deg wagi? Ayefki d taɣaṭ, rfis, cwiṭ n lɛafya. Ečč alma terwiḍ. Akka, yani? Efk-as tira i wid i ileqḍen azemmur, ilaq ad tfersem, ad tberzem, ad tesserɣem, ad tmeglem, ad tleqḍem. Ad tleqḍem. Iɛǧeb-ak neɣ cwiya kan azemmur-agi? Kra n warrac mi tettaki, tteɣlin, tteɣlin, ttxen, ɛla ǧal cwiya n yedrimen. Ad leqḍen, ad d-awin cwiya aciǧwan, neɣ ad d-awin cwiya n zzit. Mu ad ččen aɣrum d zzit. Zik-nni xedmen timzizla gar sin akkagina, aqcic d teqcict, neɣ ma yella iɣleb-it, ad as-yeḍlu azemmur, ad ruḥen akken i s-is ar taddart, ad ten-id-ẓren belli iɣleb-it, timzizla-nni xedmen akken. Tura ad awen-d-nehdi yiwet la vidéo ɣef Zawrara, amek i ttɣennin zik-nni, amek i ttcewwiqen temɣarin ddaw tzemmurt. Tura rran-aɣ-t-id d lɛib ad tɣenniḍ deg lexla. Nekkni ad neṭṭfer tin n yimawlan-nneɣ, tin n jeddi, tin n baba, acimi ara k-ḍefreɣ keččini, acimi ara d-tawiḍ deg ubrid kečči. Nekk sɛiɣ baba, sɛiɣ jeddi, i yi-d-yemlan amek i teddu. Tarfist-agi-na, ara ken-neǧǧ deg ussan yelhan i d-iteddun, ad awen-d-nawi amaynut. Mi d-nniɣ akkagina nekkni tura, ad s-nɛawed cwiṭ n zzit n tmurt. Teḥka-yi-d yiwet temɣart, tt-iṛḥem Ṛebbi, tenna-k zik-nni nekkni mi ara nelqeḍ azemmur, ur nesɛi wara akkagi lmakla-agi n tura, d cwiṭ n uɣrum deg iciwi, tenna-k ad leqḍeɣ, ad leqḍeɣ, ad leqḍeɣ, alma yewweḍ lawan n lfaḍur, ad t-id-kkseɣ deg iciwi-w, ad t-ḍeggreɣ akkagi ar zdat akkagi, tenna-k ad leqḍeɣ dagi ad leḥqeɣ ar dihenna, ad t-id-refdeɣ, ad rnuɣ ad ččeɣ, ad t-ḍeggreɣ ar zdat ahen akkinna, alma ifuk uɣrum-nni, yewwi d lfaḍur, yewwi d kullec. Meɛna ass-a yella lxir, yella kullec. Nettruḥu f 10, f 11 ar uzemmur, nettawi tibbaḍin n lyawaṭ, nettawi lkacer, ifermaǧen, d aynaten. Ur nḥerci wara. Win ad iḥercawen, kkren deg lqella, nekkni tura yella lbabur, ad d-yessiweḍ, ad d-yawi lmaqarun, spaghetti. Nekk ula d lxir ar timlilit, deg wass-a i d-iteddun.